Ano ba ipaliw kita? Alam ka, dito, dito. Para kami lang. Oh, Milag, pasensya ka rin. Ito yung manang na.